the project and amachana to teneni mbraya bucha ngasi yatenena ke lakini ndo chimbaga endelete bande biri ka August barure insense me yamata yega sinege endelete na ina ara bere ngote babutambe mnabona abantu mono bako ba 150 bari kibarua keri tuko lero bare 80 na tuko 80 kwa hivyo ndio bao cha kutapa naende lakini industrial park yako era pi no mupanga tobuata chiga asira atoke chichi direct ochire 6000 naende chiga asine chitoke asobore mi ikiagara ndagera ebwene te sumna chinyeni chiare to anto babekere cold storage ndagera ile ko exported ose ko process te usarika yone chiga asina ro chitoke aseme chine ande muye industrial park yeye other than we create employment konyora chiga asia abantu akora no konyo muremi ndagera obore mibua yebore te faida kia butambe to abere to konie emeribieito bitaraba processed konyora bono umuntu bwate faida ne mituna lakini tuzo process anye ne kawa echae twayira America straight yera arete faida na somori banke baini kwajire baganyete chi kwelende chere mbaro baba leta batate process paletara mbaro batate koro isha mariogo mwanya bantu naba remyao onto abari priority as for cold storage to be kere cold storage ndate bagasa chi watu wa recipe yegoraka ajina ende mbaya mutinyu komiteto nyara torense ikiato se korunse ichias no chiarure nsechi ichi igasa ba komendera lakini ari vegetara runse wikachirunse imbura netwa igasa yendera ngo kujoji marabuga ndete wake rumugaba na the county government ya Nyamira Mbiamo and so called the best and the most integrated flagship project so far to go as a county government as a county wanda ite kuliba gari nteje abananchi bose ba ubichora abe county yetu na support serikali ilinde na itoranya kuna na resources especially samangana revenue ni support kuna resources na itora kini kwa because it pass a lot of resources otherwise work na Mbiamo welcome to this project. We are comfortable with the pace control Biotech, and he has promised us by the end of this calendar year to have 1.5